Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te aijja ar din beca beci zoruri hóbor loi házir ói giyé. Te foila cúrute añí onoráre hoiyúm de Israel ehón ki gorér. Ehón to Amerikar de ar Iranor zibá jong asé, ibá ehón eddur mazé ceasefire or uore asé. To ehón Israele ki gorér hoilé Israele hámla bon no goré. Israele Lebnanor uore de ar Gazar uore hámla lagatar gorát asé, kintu Lebnan loiyóre ceasefire goijjé de asé, Gaza loiyóre ceasefire goijjé de asé, kintu ceasefire goilleyó lagatar duni mikká hámla gorát asé. Report mutabek sirif giyé de April macor mazé 377 bar foijjonto ceasefire báñgiyóre sirif Gazar uore hámla goijjé. Zinor zoriya beca beci manúic ókkol ceasefire ói baade yó Gazar mazé mara giyé. Yar baade Lebnanor mazé ki hoiyé, Lebnanor mazé Hezbollah group loiyóre ar Israel loiyóre lagatar jong ókkol solat asé. Toi Lebnanor mazé zibá ceasefire goijjé, ceasefire namot ceasefire, ceasefire gorí baade yó hámla gorónor duara gura 2500 foijjonto manúic sirif Lebnanor mazé mara giyé Israel hámlar duara. 80 foijjonto Lebnanor mazé hámla gorát asé, Hezbollah group e yó hámla gorát asé. Ehónor report mutabek beca beci group ókkol Israele alok alok IDF ókkolor, military ókkolor group ókkol ziín banai banai golai diyé, kintu kessú group Northern Lebanon ziyán asé, yíanottú nerai félar Israel, Israel liyanor dhahaiyóre, kiyólla liyanor en hoilé ziín Hezbollah group e target gorí gorí drone loiyóre biri biri drone ziín ókkol asé, direct sai sai hámla gorónor duara Israelor ziín IDF ókkol asé, tará luksán ókkol ór, mara zar, gáil ór dilla beca beci dehá zar, hóbor ókkol mazé lok fa zar. Yíanor duara Israele ziín beca beci group ókkol alok alok zagattún border cross gorí golai diyé Lebnanor mazé, Northern Lebanonor mazé, kintu kessú group ókkol nerai félar en hoiyó ehónor hóboror mazé lok fa zar. Te munmat Israele furu saf furan zibá zulum asé, ibá solat asé Lebnanor mazé ar Gazar mazé. Ar West Bankor mazé yó ziín settler ókkol asé, Yahudi ókkol asé, iín yó manúic ókkolor górottún Filistini manúic ókkolore nelai di félar, tarár uore hámla gorér, ar endilla gura gura fuain ókkol dóri dóri ziyolot golai félar. Endilla beca beci, endilla West Bankot ó, Lebnanor mazé yó kobza gorá, ar manúic ókkolore mara dóra, Gazar mazé sairó mikká kobza gorá de mara Israele jari raikké. Yián onoráre Amerikar de Iranor babote ziín asé, inor. Ehón Amerikar de Iranor e mamla hoddúr soler hoilé, hás gorí ehón sobse beci dhoóñr mazé bari, bazi táki giyé de yián óilde Amerikar de Iranor mazé zibá Strait of Hormuz asé, íbar lamattú uggúa zibá Amerikaye bolok argó lagaiyé. Irane Strait of Hormuzor mazé lagaiyé, Hormuzor lamattú Amerikaye uggúa bolok lagaiyé. Zibár duara ehón ceasefire zibá foila goijjíl de asé, íba hótom ói zaigói baade yó dusára uggúa ceasefire asé cúru no óiyo. Yíanor mani óilde ze honó thaimor mazé de Amerika de Iran jongor mazé lamit fare. Te Amerika zibá bolok lagaiyé de asé, íbar babote Irane ki hoór ar Amerikaye ki zuab der, inor babote hoór. Toi Irane hoódde Amerikaye zetún foijjonto, mane zetodin foijjonto, ek bosór mone hoilé etodin foijjonto zodi bolok íba zodi raké de óile Strait of Hormuzor lamattún, añára bilkúl abar ceasefire goríbolla bóliyore Amerikar fúañti tebelor mazé no boiccúm, en hoiyóre Iranor torfóttu sáf gorí mana gorér. Te hás gorí zibá bolok lagaiyé, íbar babote Donald Trumpor torfóttu ki hoór en hoilé, Donald Trump hoódde íba aró lamba thaim foijjonto bolok íba tákibo, bolok íba tákonor duara Irane honó decóre tel ókkol besi no farer, ziyánor duara Iranor tel ziín asé, telor gañtor mazé furai zargói, Iranottú beca beci luksán ór, en hoiyóre Amerikar torfóttu hoór. Asól hotá óilde Irane hoódde añára tel ókkol ziín asé iín añára ódde besi farir, Amerikaye zibá bolok lagaiyé de asé, íbare añára theliyóre, báñgiyóre, mane no maniyóre Amerikar hotáre añára beca beci thenk ókkol ziín asé, thankar ókkol, telor thankar ókkol, jahás ókkol ziín asé, endilla Cainat, endilla alok alok decór mazé añára endilla di fedai dilla beca beci asé. Kintu endilla beca beci video bidar report ókkolor mazé dekí de Amerikaye yó endilla zibá naval bolok lagaiyé de asé lamattún, endilla Iranor kessú kessú jahás ókkolore seize gorí félaiye, crew member ókkol ziín asé inore arrest goijjé de endilla yó lok fa giyé. Toi zibá Strait of Hormuzor zibá bolok lagaiyé de asé, íba Irane lagaiyé de Strait of Hormuzor mazé bolok lagaiyé de asé, íbar hélaf fura duniyai ehón. Amerikaye uggúa zibá bolok lagaiyé, íbar hélaf ó fura duniyai. Kiyólla hoilé, e Amerikar boloke de Iranor bolokor duara luksán ór de fura duniyair mazé luksán ór. Ehón ziín tel de gasor dam asé, dholar hísab goille 120 dholar foijjonto 1 barrel foóñiccé goi, ziyánor duara Amerikar mazé, sirif Amerikar no, Yuropor no, fura duniyair mazé hás gorí ehón Bangladecór mazé to dehá zar, Karunor hálot loi buzá zar de, eçé Bangladecór mazé de asór ór. Zinor zoriya sirif Bangladecór no, fura duniyair mazé tel de gas mohónga ói giyé, Strait of Hormuzor mazé uggúa bolok no, duwá bolok ónor duara fura duniyair manúic ókkole hoctho far tel de gas loiyóre. Toi ehón zodi añára ceasefire aicó, zibá dui lombor ceasefire agó goríbar hotá asé, íba zodi cúru no ói ki Amerikaye hámla goríbo Iranor uore, Amerikaye ki toiyari gorér ar Irane ki toiyari gorér, inor babote. Hás gorí ore Amerikaye toiyari goilleyó no goilleyó, kintu Amerikaye abar Iranor uore hámla goríbolla bóli bilkúl himmot no gorér, kiyólla hoilé Irane ziín zuab diyé, Israelot ar Arob dec ókkolor mazé ziín zuab diyé, Amerikaye sáf gorí ót fai, ar hás gorí Irane ar uggúa map jari goijjé, Abar zodi Amerikaye noiya gorí Iranor hélaf kessú goré de, Arob decor e elaka inor mazé mazé hámla goijjum de añára yián hoiyére, Amerikaye hámla no goríbar agottú Irane mep jari gorí félaiye, Iran hámla hoçé hoçé goríbo Amerikaye zodi hámla noiya gorí goré de óile. Te hás gorí yíanolla buli hoiyére Amerikaye abar hámla goríbolla buli bilkúl no báfer, kintu añára toiyari goríleyó Irane goré de endilla dahá zar, toiyari Amerikaye toiyari goré de endilla dahá no zar. Te Irane ki toiyari goré hoilé, Iranor IRGC commander zin, commander torfóttu hoiyé de, zodi se ek zora borabor zodi noiya gorí kessú goijjé de óile añárar hélaf, etunor mazé Amerikare endilla tajippa gorí juab dim, endilla tajippa gorí juab dim, aicó, zedún jongi ói de asé, inor mazé aicó endilla tajippa juab no di, endilla tajippa gorí juab dim hoiyére Iranor torfóttu, Iranor zin IRGC commander ókkol asé, ítarar torfóttu hoiyé, hás gorí Iranor zin dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé, ítarar torfóttu saf saf Amerikare lagatar hoóat asé de, zettún foijjonto bolok kúli no diba, ettún foijjonto ceasefire table ot no aiccúm, ceasefire table ot no aiccúm de no sirif Amerikaye zodi ze hoilla honókkan añárar hélaf goré de óile, yíanor juab ó endilla juab dim de, Amerika de Israel ar hás gorí fura duniyai honótte no deké de endilla tajippa gorí juab dim hoiyére Iranor commander ókkolor torfóttu hoódde asé. Toi asól hotá óilde ehón Middle East or mazé zin ehón soledde asé, zin asól moksód óilde Israel. Israelor zoriya fura Middle East or mazé soler e hálot in Arob dec ókkol zin asé, e inore Iran ducmon de yián Amerika de Israele hoódde, Arob dec ókkolore Iran ducmon de, Israel ducmon no. Kintu asól hísab gorí sailé Iran aicó foijjonto honó history r mazé nai de honókkan zagar uore, honókkan decor uore agottú hámla goijjé de endilla nai. Israel de Amerika agottú hámla goré, kintu Iranor uore tuli de hámla ibá. Kintu Arob dec ókkol zin asé ín buzí baade yó, óde Iranore hosúr bon hoó, Irane hóraf, Iranore hóraf hoó, kintu Israel Amerikare hóraf hoibolla buli re Arob dec ókkolor honó himmot nai. Gazzar mazé aijja report mutabek 70,000 or uore manúic mara giyé, officially, unofficially 2 lak foijjonto, expert ókkole hoóde 2 lak foijjonto Gazzar mazé manúic luksan ói giyé hoiyére hoór. Kintu aijja Arob dec ókkol no, sirif fura duniyair musolman ókkol, musolman dec ókkol aijja nizam, Gazzar mazé 2 lak foijjonto manúic mara giyé honó hóbor nai. Ar Baitul Mukoddosore fura Romzan mac musolman ókkol goilto no de, musolman ókkol zin asé inore ban gorí de, Yahudi ókkol hár din goliyóre, illa Baitul Mukoddosor mazé Yahudi ókkol ze mone hoó gora fore en gorer, kintu fura duniyar musolman ókkol bilkul nizam. Iranor uore hámla goijjé de honókkan musolman dece Iranor saf gorí sáñt di dilla dahá no za, ar aijja illa Folostinor mazé hámla gorer de, edu manúic mari félai de honókkan musolman dece cúndor gorí mati dilla dahá no za, aijja gura bosór 2 bosóror bútore 2 lak foijjonto Gazzar manúic mari félai de, honókkan musolman dece cúndor gorí mati de dahá no zar, ar mati de ekkán Iran asé, e mati de yíanoré yó Amerika Israel miliyóre endilla borbad di félaibolla buliyóre kucíc gorer de yián dahá za. Toi Arob dec ókkolor bútore sobse beci hótara ziyán Arob dec asé, 2 lombor Israelor dóri gorí ham gorer yián óilde Dubai. Dubai ziyán asé yián ehón Israelor military ókkolor de ehón Dubair mazé aiccé de endilla zongor mazé report or mazé lok fagi Iranor hámlar musibolla buliyóre. Endilla gorí hás ókkol gorer. Dubai ziyán asé yián Israelor support or mazé mati de aicó foijjonto edún Folostini manúic ókkol musolman mari félai baade, edún decor uore Israel hámla gorí baade yó aicó foijjonto Dubai ziyán asé yián Israel de Amerikar support ot mater, Iranore aicó foijjonto hosúri de endilla dahá za. Toi sirif Dubai no, hár ekkán Arob dec, sirif Arob dec no, fura musolman zedún asé, bekkún Amerika Israelore beca beci dora, kiyólla hoilé Amerika de Israel zin asé, beci fura duniyar mazé powerful dec hísabe dahá zar, kintu powerful dec óileyo Iranor muntu no háre de yián dahá giyé. Ar Iranoré yó fottekkan dece tecera to Iran komzur hoiyóre, Iranor tiañ cóñço hoiyóre, kintu zongor mazé dahá giyé tiañ komzur óileyo missile zin asé, tiañr uzu no sai, hámla borabor zagat ai foijjé de yián dahá giyé. Te aijjar video óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe gori rakiba.